Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian barataan, saraya teriring doa, mudah-mudahan pian-pian sabarataan Allah Ta'ala panjangkan umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan, qabul segala hajat, diselamatkan dari berbagai macam bahaya dan musibah. Yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, para hadirin hadirat pecinta majelis ilmu, mudah-mudahan kita sabarataan hari ini menjadi orang baik, esok menjadi orang baik, sampai hari kiamat kita digolongkan menjadi orang yang baik. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur malam hari ini di malam Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin, di malam yang menjadi penghulu segala hari dan hari rayanya kaum muslimin, yakni Lailatul Jumu'ah, malam Jumat, malam yang sangat-sangat mulia, spesial bagi kita kaum muslimin. Di malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah bakumpulan di dalam ini musalla untuk mengingat Allah dan memuji kepada baginda Nabi Muhammad, mendengarkan cerita atau riwayat baginda Nabi Muhammad yang diriwayatkan dari Qasidatul Burdah Al-Mubarakah, qasidah yang sangat-sangat beberkah, qasidah yang telah dikarang oleh seorang wali yang memiliki guru seorang wali, di atasnya lagi seorang wali. Beliau jadi wali karena ditempa oleh seorang wali. Gurunya menjadi wali karena ditempa oleh seorang wali. Al-Imam Muhammad bin Sa'id Al-Busiri punya guru, di antaranya Syekh, siapa itu Ustaz namanya yang, Allah, muridnya Imam Abul Hasan Syadzili, Umar, Syekh Umar Al-Mursi. Umar kah Ahmad kah? Umar. Ada dalam kitab tuh. Syekh Umar Al-Mursi lah. Ya. Muhammad bin Sa'id Al-Busiri ditempa oleh Syekh Umar Al-Mursi. Syekh Umar Al-Mursi jadi wali ditempa oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Jadi wali, wali, wali. Ini bisi qasidah yang penuh-penuh dengan keberkahan. Luar biasa banar qasidahnya. Di kursi. Silahkan di kursi. Oke. Ada nang nyaman kira, jangan nang sakit. Oke. Qasidah yang penuh dengan keberkahan, qasidah yang mendapatkan restu, bahkan mendapatkan bimbingan langsung daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam-macam kan riwayatnya nih. Awal-awalnya ada yang mengatakan beliau kena penyakit lumpuh, stroke. Lalu beliau bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seraya beliau menulis ini qasidah. Amin tadzakkuri jiranin bidzi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Terus ditulis oleh beliau. Ternyata waktu menulis famablaghul ilmi fihi annahu basyarun, tamandak. Kada kawa lagi nyambung sidin. Imam Busiri kada kawa lagi nyambung. Bah nulis famablaghul ilmi fihi annahu basyarun, kaku, pikirannya kaku, tangannya pun kada kawa lagi napa-napa. Apalah sambungannya? Bingung. Kada kawa lagi nyambung nah, buntu. Buntu lalu-lalu ngini. Kada kawa lagi nyambung. Pumput akal. Ada lagi, ada lagi nang pokoknya pumput tadi pang. Nah. Akhirnya, karena ni nang menulis ini salah satu mendapatkan perhatian khusus daripada Nabi Muhammad, maka beliau langsung didatangi oleh Nabi kita Muhammad. Didatangi oleh Nabi kita Muhammad, Nabi mengatakan, "Eh, Busiri, tulis wa annahu khairu khalqillahi kullihimi. Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi." Nah, sebagian habaib kita menyarankan sampai kalimat famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihimi diulang tiga kali. Kenapa? Di situ ada dialog khusus antara Imam Busiri dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu kita membulik-buliki itu, namanya kita maambil berkat ucapan pertama kali Nabi Muhammad kepada Imam Busiri. Jadi kita buliki itu kalimat itu sampai tiga kali. Kada hanya doa, doanya nang kita buliki tiga kali. Ya Rabbi bil Mustafa kita buliki tiga kali. Atau ya Rabbi waj'al rajai ghaira mun'akisin kita buliki tiga kali. Atau misalnya abyatuha qad atat sittina ma'mi'atin farrij biha karbana ya wasi'al karami. Kada hanya itu, tapi famablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Dibuliki tiga kali karena di situ dialog, apa namanya, ucapan pertama Nabi Muhammad menyambungkan daripada qasidahnya Imam Busiri. Ini untung banar kita malam ini bahadir, untung banar pian saban malam Jumat maamalkan membaca Qasidatul Burdah. Mun fadilatnya itu kada usah ditanya lagi. Nang jelas bacaan tu bagus. Itu sudah. Nah, nyatanya bapahala. Nyata ada bapahala. Masalah fadilat nang lain tu manggiring ja. Baamalan tu kada usah gin, maunting fadilatnya datang saurang. Kada usah diunting fadilat. Ku guru ai jam baca Burdah mudahan itu dan ini. Balajar jangan itu dan ini. Kaina itu dan ini. Belajar pamulaan menghadapkan diri kepada Allah, menghadapkan kepada Rasulillah, kaina efek sampingnya tu datang sorangan. Keberkahannya datang sorangan. Kada usah gin nang langsung diniatakan. Ya, walaupun bagi orang awam kada masalah. Tapi bagi orang nang sudah lewat pada awam, apa ngarannya lewat pada awam tuh? Awam-awam lah. Lewat pada awam ini maksudnya beilmu, jangan lagi nang kaya itu. Sudah, baca aja masalah kelebihannya apa diberi Tuhan tuh, jangan dipikirakan, masing-masing aja. Bisa aja Tuhan memberi, Allah Ta'ala paham apa yang kita maksud. Allah Ta'ala mengerti apa yang kita kehendaki. Kada usah gin kita sambat-sambat tuh, kada usah lah. Ini mun kelasnya nang beilmu, mun nang awam tuh oke lah. Kada jadi masalah. Nah, di antaranya, nah, Qasidah Burdah tuh kan ada baitnya di dalam pasal yang ke-8, itu kalimat, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu, in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Nah, ini kalimat apabila dibaca, kalimat ini bisa menjadi sabab orang ini diselamatkan daripada mara bahaya. Di antaranya diselamatkan daripada binatang buas. Ini kalimat, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Jadi jar guru kita rajin, bila ikam tatamu nang ai binatang buas, baca haja nang ngintu, insya Allah inya kada baliur mahantam ikam. Nah, misal ada tadung, misalnya kan, tadung kubra nih, bahasa kami tadung mura. Sini apa ngarannya nih? Tadung mura, nah hirang tah. Tadung mura. Nah, malarak ada kapalanya, nah, gitu kan. Ini bahaya ngini, bila nang malarak ngini. Wah, bisa rudahinya awaknya rahat malarak. Kurang tambah aja tuh, bisa parahatan malarak tuh bisa merudahi. Nah, shit, gitu kan. Baparak lan kita aja nih. Baca aja di hadapan tadung tuh, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Imbahnya bejauh. Itu. Oh, jangan mahadang, pian. Nih, mentang-mentang lah, eh, tadung, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Nah, dong. Betisku nah. Ini menantang ngarannya. Orang bejauh sambil baca tuh sambil bejauh kayak itu. Ah, kayak itu tuh. Insya Allah inya kada mahantam. Kalau manyurung tuh lain ngaran cari hual. Bacanya kada usah belagu, bekujur aja. Ngini membaca wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu. Sawat tadung. Apa patoknya bedahulu awak. Itu tuh sudah tapalipit tuh mau banyanyi-nyanyi nang kaya itu. Takana baca gin luput urang kehantuan tuh. Itu tuh, wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Namun tatamu nang di jalan tuh mungkin kita kawa bukah. Nah, nang bisa bujur-bujur tapalipit itu awak guring, inya badiam di atas parut saurang. Awak barabah nah, kaya ini. Nah, inya marayap di awak. Maka cagat ha muntung kaya ini nah. Babuncala malihat bahadapan nah. Ayo, napa ngini akal lagi. Nah, ini bujur-bujur tapalipit pian. Nah, di situ tuh handak ngatahui nang kabul kada kabulnya di situ tuh. Bila mau membaca inya bejauh kada beliur, nah sahih berarti dah tuh. Ya mun amalannya pasti sahih, mungkin nang membaca ini kada tapi yakin. Eta inya bisa efek sampingnya, biar Quran sebijian dibaca tapi kada yakin, tatap ai manjul. Nah, itu. Biar paribahasa bacaan cuma bapapantunan, tapi yakin mau tuh kabul. Orang bahari kan tatamba sakit parut bacaannya, ras kutiras, urang handak waras, aku handak baras. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itu jar urang bahari. Tapi ampih urang garing kaya apa? Urang yakin, modalnya cuma yakin. Nah, kita ini kan kada yakin, ini yang jadi masalah. Arwah nini bahari bila nambai urang mata bapatik. Paham lah mata bapatik? Dalam mata tu rasa ada nang kada nyaman, model kaya babigi dalam mata tu, model kaya kada nyaman pang, kaya ada gerawai-gerawai di mata tu nah. Ada kaya apa leh, model kaya ada sesuatu yang mengganjal lah di mata tu nah. Kaya itu, ada nang kada nyaman, mata ni rasa ada nang kada nyaman kaya itu nah. Nah, jar urang tuha bahari bapatik. Arwah nini bahari bila nambai urang tu dibacakan sidin Bismillahirrahmanirrahim, nun, wal qalami wa ma yasturun. Tiupakan sidin ka mata tu, mbah tu hanyar ambil sidin baras sabiji, tatak sidin pakai lading. Bacaannya tu model kaya tik-tik jalatik, yang apa-apakah hujung-hujungnya tu. Pokoknya rumusnya bila mata bapatik jar sidin lakas kaluar. Nah, bila mau nini tu manatak hujung baras tu, tik ja babunyi, malacung hujung baras tu, hilang ja tu di mata urang tu. Nah, itu urang bahari yakinnya tu arwah nini, tapi sayang ulun dah sawat ninggal ngintu. Jaka ulun maninggal kada perlu pian masuk rumah sakit, bila mata kada nyaman bawa ka ulun, selesai. Bisa kita batur lagi sana ya lah. Cuma arwah nini bahari kada sawat ulun maninggal nang ngintu. Sawat maninggal ampun arwah nini, palungsur baranak, tatamba mauk. Mauk tu maksudnya nang urang binian bah baranak salah pamakan. Tu mauk. Bisa kalo mauk nang tamakan tarung buririt. Tahu lah tarung buririt, pian? Tarung pipit, nah halus-halus tu tarung buririt kami nyambat ngintu. Tarung buririt. Nah, tamakan ngintu binian bah baranak nang balum ganap tu bisa mauk inya, bisa nah minik kapala raum, kada babangunan tu mauk urang wadah kami nyambat. Tu ada tatambanya ngintu. Tatamba bisul, ada ninggal. Tatamba kasusuban, ada ninggal jua. Alhamdulillah kaya itu nah. Kasusuban tu paling nyaman bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dusur-dusur kapala haruan, gulang-galik kapala haruan. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paham ja inya bila dusur-dusur gulang-galik, pur ja kaluar. Tu ja nang jar urang bahari. Nah, itu tatamba kasusuban. Ni ulun ijazahkan malam ini nih. Kalau tatamba bisul aneh lagi bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Baung bungkak, babi bungkak, wa ma yasturun. Lucu kalo, baung bungkak, babi bungkak. Bungkak tu alahan pada bangkak, bungkak ngarannya. Mana baung bangkak, mana babi pulang disambat. Baung bungkak, babi bungkak, wa ma yasturun. Tapi berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kan bisul tu bangkak lah. Nah, nang bangkak ni diumpamakan kaya baung bangkak, babi bangkak. Wa ma yasturun, bila sudah turun tu inya malatus. Turun artinya manurun pang asalnya bangkak lah, taturun anunya nih. Wa ma yasturun. Imbah ja dikubuiakan ngitu, kada lawas mangalupung butuhnya tapian. Nah, set, pau, pecah. Itu tuh. Asli pian asli. Nah, dua dah. Palungsur baranak pulang. Ampun arwah nini palungsur baranak. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, turun budak di Patapaan. La ilaha illallah, turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah, turun budak umpat di air. La ilaha illallah, turun budak kada barasa, dibari Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu aja bacaannya. Alhamdulillah bila dibari itu semuanya kadada nang operasi. Beranaknya normal semuaan. Ayo, tu orang bahari gitu. Tetambah mauk. Ngini versinya kadada dalam kitab pian. Tuhuk cari dalam kitab kada pacang tahaba. Bacaannya mauk, tatambah mauk, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi hayyun qadratullah. Hayyun menyediakan kehendak hambanya Allah. Darah gaurah hampadu Rasulullah. Ini jangan diitirat lah, ini kalimat orang bahari kena. Darah gaurah hampadu Rasulullah, ulun kada ngarti jua. Mana yang kuning, mana yang putih, mana ya Rasulullah. Tawar Allah, tawar Muhammad, tawar baginda Rasulullah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paampihan tu nah harat nah, tawar Allah, tawar Muhammad, tawar baginda Rasulullah. Siapa kawa mangalahakan? Kada ada nang kawanya, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rata-rata ampih urang. Kada ada nang kada ampihnya. Pokoknya bila imbah minta banyu tu kada datang lagi ke rumah. Itu tuh, bila imbah minta banyu tu kada suah datang lagi ke rumahnya. Artinya ampih kaitu nah. Mau ai jua kada datang tu, kada ampih-ampih, lu jara urang datang, mau ai jua. Ini tetambah versi orang bahari. Modalnya orang bahari cuma sebuting, yakin. Yakin sebuting. Nah, kita sekarang ilmu kita harat-harat, maambil dalam kitab, sanadnya jelas. Tapi kenapa kada kabul? Kenapa kada kaya ampihnya, kada kaya orang bahari? Ya mungkin efek macam-macam. Mungkin satu, efek keyakinan kita kurang. Atau mungkin berikutnya, kenapa bacaan-bacaan kita kada kabul? Mungkin bisa jadi efek makanan kita banyak yang syubhat. Makanan kita banyak nang kada halal, karena pengaruh makanan halal itu luar biasa terhadap doa. Kan nang kita baca tu kan doa. Nang kita maniup-niup macam-macam ni ngarannya doa. Sedangkan syaratnya doa supaya Allah maijabahi, di antaranya makanan harus baik. Sebagaimana Nabi bersabda kepada Sayyiduna Sa'ad, "Ya Sa'ad, atib mat'amak takun mustajabad da'wah." Wahai Sa'ad, bagusakan makanan ikam, niscaya ikam jadi orang yang mustajab doa. Itu pahamannya napa? Mun kita handak kabul doa, pangabulan doa, maka makanan harus baik, harus halal. Nah, mungkin kanapa bacaan-bacaan kita ni kada harat pangaruhnya, kada kabul bacaan kita? Mungkin satu, keyakinan kita kurang, mungkin nang kedua, makanan kita banyak yang kada baik. Itu aja, sangka baik aja. Bukan salah bacaannya, bukan, bacaannya itu bagus benar udah. Nah, macam nang bacaan Burdah itu tadi. Jadi sekalipun kita diam di sarang singa, singa kada wani handak mahantam. Karena berkat ditulisakan, apa, dibaca bacaan kalimat, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Bahkan di dalam kitab sini pernah diceritakan, nih, Burdah Al-Mubarakah ini, pernah diceritakan waktu perang orang Perancis, kalau tidak salah, orang Islam melawan orang Perancis, itu bendera kaum muslimin ditulisi, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Membawa bendera itu, waktu musuh melihat, bukahan. Seakan-akan musuh nih kayaknya bujur-bujur melihat singa. Modelnya nih. Nah, ini nih diulah Allah, berkat tulisan itu menjadi sabab tentara kaum muslimin ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu terjadi perang. Ini ada ceritanya dalam kitab sini. Nah, itu. Kalau kada khilaf, kayak itu ceritanya lah, karena dikontrol lagi dalam situ. Nah, alhamdulillah banar. Pian-pian malam hari ini ditakdirkan Allah, kita berataan semuanya alhamdulillah kawa maumpati pembacaan Qasidatul Burdah tadi. Nah, untung tu pian, karena pian mulai awal. Sedangkan ulun datang pasal 10, hanyar datang tadi. Ya untung jua pang, nang intinya tu pasal 10. Karena isinya nang doa paling pamungkas tu di pasal 10. Nang 1, 2, 3 tu, 1 tu pujian-pujian, 2 kisah nafsu, 3 kisah pengungkapan rasa cinta, pasal 4 kisah kelahiran Nabi Muhammad, pasal kelima mukjizat Nabi Muhammad kan. Pasal keenam kisah mukjizat Al-Quran, pasal ketujuh Isra Mi'raj, pasal kedelapan masalah perang, pasal kesembilan, apa namanya, bertawassulnya si Sahibul Burdah kepada qasidahnya beliau. Yang ke-10, nah ini beliau berdoa bujur-bujur nih, berdoa behimat lawan Allah Ta'ala, melewati semua cerita-cerita Nabi, semua kisah-kisah Nabi, ditumpahkanlah isi-isi permohonan itu di pasal yang terakhir. Nah, kita tadi datang nang paampihan. Artinya dapat nang pas orang besusurung, hanyar datang. Kan nyaman lo. Nang kaya ini nih. Cuma mau urang aruhan nang ini kurang ajar pian. Urang nang baca Yasin lapahnya, urang nang batahlil, awak datang wara makan. Ini pasukan Yasipun ngarannya. Kenapa disambat Yasipun, guru, jar? Kan Yasipun tu andakannya paampihan kalo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kata imbah Yasipun hanyar datang. Nah, ini pasukan Yasipun ngarannya. Pokoknya bila ada nang katuju aruhan tu datang tadudi, bila hudah urang parak basusurung hanyar datang, Yasipun ngarannya. Pasukan Yasipun. Tu kada patut ngintu. Namun nang tadi itu dasar oleh karena ada macam-macam kaya itu. Sebujurnya kada sempat istirahat jua. Kada sempat istirahat jua. Ulun kada sempat, anak buah kada sempat istirahat jua. Habis dari Pemedas tadi kan. Pemedas kan apa ngarannya tu? Pantai Duta tadi lah, Pantai Duta. Ke situ tadi sampai jam setengah 6, singgah lagi parak maghrib, imbah maghrib sampai ke penginapan. Kada ada sawat bamandi-mandi, baapa-apa. Bararabah satumat 2-3 manit, ya ai dah bangun pulang. Itu, makan tadi saikit, jaga pang, anu, kada kawa lagi dibuati ini, kanyang. Makan anu warai tadi, salad, makan salad. Nah, itu tu, habis tu ke sini, langsung ke sini. Jadi kadada istirahat kaytu. Makanya jar guru, subuh ni dijadwalkan kah kulih subuh, jar ulun, jangan gin. Jangan, artinya supaya imbah sumbahyang subuh kawa baasa nyambung. Itu nah, mun kuliah subuh kan anu tauyuh pulang nih kaytu nah. Jadi kada gin jar ulun, artinya malam ini aja gin. Kena esok aja baasa pulang. Esok tiga lagi nah di Handil nih. Tiga lagi esok. Jadi apa namanya, subuh esok spesial binian lo di Handil 6. Hanyar ka wadah ke mana nang Guru Saifuddin tuh. Handil Baru, di Nurul Huda situ, Masjid Nurul Huda. Bah tu hanyar mahutbah di sini lo. Nah, tiga khutbah di situ, lain di sini. Di situ. Mahutbah di sini urang dada sumbayangan sini. Besok Jumahat. Jumahat jar urang kampung, jar urang Jumaat, Jumahat jar. Urang kampung kaitu ai. Nah, itu, inggih. Nah, malam Sabtunya hanyar ka wadah sidin. Nah, kaitu jauh ka Sungai Mariam. Kada suah jajak Sungai Mariam. Di sini gin suah jajak, puga ini jajak. Suah tajajak di sini, puga am. Wasilah guru banar ai. Jadi tajajak ka sini kan, alhamdulillah. Ini hanyar mukaddimahnya nih, belum ceramah lagi. Kan kisah Burdah aja tadi, itu mukaddimah aja, ceramah belum. Belum isi ceramah lagi. Nah, jam berapa dah? Nah, tadi setengah 10, jam 10 dah guru ai. Setengah jam dah. Mukaddimahnya wara. Ya Allah ya Rabbana, Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ada seorang waliyah, beliau pernah berucap, namanya Ummud Darda. Ummud Darda, umanya Darda. Berarti ada abahnya Darda tuh. Ya Abu Darda, Abu Darda sahabat Nabi kita. Bini sidin disambat Ummud Darda, umanya Darda. Cuma umanya Darda ini ada dua sambatannya. Ada umanya Darda 1, ada umanya Darda 2. Umanya Darda nih pernah baucap, umanya Darda. Umanya Darda nih riwayatnya sidin imbah mati Abu Darda handak dilamar oleh Muawiyah. Tapi sidin kada mau. Karena sidin ingat sabda Nabi bahwa bibinian itu kainanya di hari kiamat disertakan Allah Ta'ala dengan laki nang paampihan. Ya itu. Jadi jar sidin menjawab, karena Muawiyah ni handak malamar, fa'abat, sidin enggan, kada handak menerima lamarannya Muawiyah. Karena jar sidin Abu Darda tu kada kawa diganti-ganti. Kadada manusia nang lebih hebat menurut pandanganku ketimbang Abu Darda. Ibarat ditanding-tanding Muawiyah wan Abu Darda, nyata harat Abu Darda. Aku jar sidin baik mempertahankan kada belaki, yang penting di akhirat takumpul wan Abu Darda. Nah, itu tuh ada kisahnya kayak itu. Abu Darda, Ummu Darda ni sidin baucap, "Talabtul ibadata bikulli syai," kata beliau. Aku cari-cari di tiap-tiap ibadah itu, di tiap-tiap aku mencari-cari ibadah di tiap-tiap sesuatu, di sesuatu apapun ku cari-cari ibadah tuh. Artinya di mana ada kesempatan, di mana ada waktu ku cari-cari untuk digunakan gasan ibadat. Bahasa kitanya dicari-carilah gasan mendulang pahala tuh nah. Di manapun posisi kita, dicari supaya kita dapat pahala. Bisa-bisa kita mencari pahala. Lalu kata beliau, "Fama wajadtu asyfa li sadri min mujalasati ahli dzikri." Aku kada mendapati, jar sidin, daripada masalah ibadah ni aku kada dapati yang lebih manis, lebih nyaman min mujalasati ahli dzikri, daripada duduk bakumpulan dengan orang-orang ahlu dzikir. Ketika aku, jar sidin, menemukan orang bakumpulan bazikir, orang bakumpulan baca salawat dan sejenisnya, di situlah aku merasakan asyfa, lebih nyaman, lebih segala-galanya, lebih tentram, lebih damai. Aku sudah merasakan, kata beliau. Kadada nang lebih nyaman daripada bakumpulan dengan orang-orang ahli zikir. Syukur banar kita-kita nang macam ini nah, saban minggu kaya kaini. Ini barang nang maaaur daripada kegalauan hidup kita. Hidup kita penuh dengan masalah. Banyak masalah. Angkat tangan nang kada dapat masalah. Pasti pian ada masalah. Ada masalah datang di diri sendiri. Ada. Ya nang lawas bangat tu kada tababini tu. Masalah bapikir tuh ja bacaramin muha bungas haja. Bacaramin diitihi kada rata kaitu kan muha. Ih bacaramin. Kanapa leh ja aku ni maka kadada lalu bibinian nah handak. Itungannya ni tasulisih tarus. Bila saurang handak, urang kada handak, urang handak, awak kada handak. Tasulisih tarus. Kanapa leh? Masalah kada? Masalah pian. Salah satu amalan supaya lakas babini, malam Senin, imbah magrib, mandi. Mandi kembang. Kada usah gin tujuh rupa, biar kembang kenanga aja sebuting. Bacakan di banyu, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Bacakan di banyu 21 kali. Tiupakan, tambahi salawat tatalu kali atau tujuh kali atau sembilan kali dan seterusnya. Handak lawas 1000. Handak lawas pang. Bacai di banyu tu, mandinya malam Senin. Malam Senin, bah magrib, mahadap kiblat, nutup aurat, mandi, bismillah, mandi kembang, insyaallah lakas takawin. Tapi badatang hulu. Kada badatang lawan siapa kawin? Macam-macam ha. Itu. Itu sudah satu kepastian dulu. Sebelum kawin tu badatang hulu. Nya mau langsung timbul biniannya di higa. Mau. Nah, itu salah satu syariat lah. Ku kada muliki lagi. Nang mana dengar, nang mana marakam, hi, inya kada marakam rilaan nah. Pas kada dengar talinga. Nah, itu tuh salah satu syariat, kaitu nah, supaya artinya laris manis, kaitu. Biar kada bungas tapi payu. Nah, itu tuh harat pian. Nya ada urang bungas tapi kada pamayuan. Ada nang muha ala kadarnya tapi payu. Nah, itu nang jurang katurunan payu tuh yang itu tuh. Muha kada pang bungas ja, cuma katurunan payu yang itu tuh. Nah, timbul batakuni bini berapa, ampat dah ja. Han. Urangnya muha kaya itu ja, ampat bisi bini. Cara bini muha saurang tanding lawan inya, bungas ja muha saurang pada inya. Kanapa saurang ni maka saikungannya? Inya maka ampat. Nah, kaya itu harat ngarannya, ada sir nang luar biasa kaya itu. Pina dapat masna wa sulas wa ruba tu napa kisahnya kan. Nah, tu salah satunya. Tekan masalah mun kada kawa kawin. Masalah. Ada masalah datang di bini. Wah, banyak banar ngini. Masalah datang di bini ini. Lalakian ni salah satu faktor penyebab kenapa laki-laki handap umur. Tahu lah pian? Ulun ni baucap ni kada mangaradau, kada. Ulun nangar di urang ja jua. Para peneliti mengatakan salah satu penyebab kenapa laki-laki cepat mati ketimbang perempuan karena disebabkan setiap hari dimamai oleh bini. Oh, rupa-rupanya bila dimamai bini masuk ke otak, jadi pikiran. Nah, pikiran kada nyaman inilah nang mempengaruhi kesehatan. Akhirnya makin menurun, drop, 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 drop. Makin drop bini makin bemamai, makinnya lakas mati. Itu tuh makanya kan kita orang-orang yang biasa terapi, menerapi orang-orang yang kada sehat, itu biasanya disemangati. Nah, waktu diberi semangat, di situlah kesehatan itu muncul. Ini sudahnya orang garing, behimat ha pulang. Manyambat macam-macam. Hanyar am orang baparak. Nah, ja baya malihati. Oh, pian ni komplikasi. Baya nangar kaya itu langsung orang, nah, lamah lunglai. Orang cobalah datang tuh, kita melihat, minta maaf lah, kita ni ahli misalnya. Kita ni ahli, tenaga ahli di bidang itu. Melihat muha urang ni pucat nang kaya kaini, melihat awak urang ni takarucut nang kaya ini. Kita di ilmu itu paham, orang ni pasti mengidap penyakit ini. Kaina dulu nyambat tuh kaina. Kaina, dokter atau misalnya tabib, saya ini kira-kira mengidap penyakit apa? Oh, bapak ini insya Allah bisa diperbaiki, Pak. Pandirnya tuh baik dulu. Itu urang. Nang ini langsung dihantam. Baya orang bapariksa, ah, bapak ini kalau ini komplikasi nih, Pak, bahaya nih, Pak. Kalau kada dipindah ke rumah sakit yang lebih hebat, ini bahaya nih. Langsung drop orang, nah, lamah lunglai. Tengah jalan tuh mati orang. Apa semangat hilang kaya apa pian? Handak maulah orang sehat itu disemangati. Semangati, tok, angkat, disemangati. Mau tuh nya, jadi waktu disemangati itu nah langsung meningkat anu apa, hormon. Hormon kayak imunitas tubuh tuh wah meningkat, set, naik kayak itu. Kan wayah ini penting kita meningkatkan iman dan meningkatkan imun. Penting wayah ini supaya iman kita meningkat, imun kita pun stabil. Nah, itu kada kawa mun iman ja meningkat, imun menurun, nah, penggaringan pian. Ini harus naik. Nah, supaya naik di antaranya disemangati. Ini penting. Nah, kenapa banyak lakian mati cepat daripada bininya? Salah satu faktornya, insya Allah tidak salah karena rancak dimamai bini. Gitu. Nang mana nang beisi ilmu, sabar. Waktu dimamai bininya, sabar. Dan kesabarannya itu inya keluarkan dengan cara yang lain sesuai aturan ilmu agama. Sehingga banyak pula di antara keberkahan dimamai bini, lalakian tuh lakas jadi wali. Itu tuh keberkahannya. Biar kada panahajud pian. Biar kada zikir kada banyak, tapi rancak dimamai bini, sabar, lakas jadi wali. Kas. Pokoknya asal sabar. Cuma nah ulun survei itu kebanyakan lakian kada sabar. Pokoknya bila sudah dimamai bini, bunyi handak balas aja tak. Kam ni jar aku ha dimamai jar, mau aku jar. Han, mulai dah kada sabar nih. Kalau pang dimamai bini tu ranai, inggih, inggih pun, inggih pun aja. Jakanya mau nang kaya itu, mau jadi wali pian. Berapa banyak di akhir zaman para wali-wali kita mengatakan, orang-orang yang saleh mengatakan, di akhir zaman ni banyak orang jadi wali bemodal dimamai bini. Itu ja. Ilmunya ala kadarnya, tahajudnya kada suah. Wah, salawatnya dikit, tapi dimamai bini lebih banyak daripada salawatnya. Sabarnya, itu diangkat jadi wali. Banyak di akhir zaman ni pian. Banyak banar, bujur-bujur banyak. Bah, bujur-bujur banyak pian. Nah, cuma efek sampingnya apabila kada kawa sabar, tamasuk ka dalam dada, jadi pikiran, mauk, mamau, camuh, akhirnya mempengaruhi kesehatan, drop, mati. Itulah biasa yang menyebabkan laki-laki handap, handap umur. Nah, makanya Bu ai, dengar kata lagi. Mun handak laki pian panjang umur, jangan dimamai. Kaya apa guru kada bamamai, mun laki kada paham pang guru ai. Laki kada pamahaman. Bangun guring, aku nang jarang banyu, aku nang batatapas, aku nang bajajamur, aku nang mandii anak, aku nang mambingkingi anak, aku pulang nang maatar sakulah, aku nang manyapu, aku nang malap lantai. Kada minik lah guru kapala. Nah tu, laki pang maapa, bangaruh haja di kalambu. Itu guru ai, jadi ulun sarik, ya wajar pian sarik, laki pian jua nang salah. Berarti lakinya nang salah nang ini, mun kaya ini kasusnya. Kada pintar bisi laki. Mestinya jadi laki membantulah kepada kepentingan bini. Dibantu bini batatapas, awak badadadai. Bini manyapu lantai, awak malap lantai. Kaya itu mestinya ada kerjasama dua laki bini. Itu bagus kaya itu. Ini tahu bini haja sabarataan. Apa kada mau inya, wajar inya sarek. Inya tu curhat, hitungannya sarek tu inya curhat. Aku ni sudah capek bang, kaya itu modelnya tuh. Kisahnya tuh model kaya itu. Aku capek bang, jarnya bini. Tidakkah engkau mengerti dengan keadaanku bang? Bagaimana aku mau mengerti, jarnya laki. Aku saja tak mengerti. Mun kada mengerti lu tahu lagi. Nah, itu tuh masalah, pian masalah datang di bini. Ada masalah datang di laki. Wah, banyak bibinian tuh bamasalah datang di laki. Datang ke rumah tuan guru manangis-nangis. Manangis-nangis datang ke rumah tuan guru, garung-garung. Kanapa, jar tuan guru, garung-garung. Kanapa, kanapa manangis? Tu pang, abahnya tu nah kada nang baakal lalu awak batiga ada bisi anak. Umur hudah 40, bang, gila pulang lawan jablay. Ya nang kada babulikan tu nah, tulak jam 7, bulik jam 7. Tulak jam 7, bulik jam 7, kaya taksi jua neh. Berangkat dari Kalua jam 7 malam sampai ke Samarinda jam 7 subuh. Nah, itu. Itu lakinya saban malam kaya itu, tulak jam 7 malam, bulik jam 7 subuh, bamalam udah jablay. Mauk guru ai, sudah dipadahi kada makai jua. Stop dulu jar guru, kena dulu mintakan banyu. Aku nak batakun, servisnya ikam di rumah pas kah kada kah? Aku khawatir, jar guru, laki ikam tu menyeleweng karena ikam di rumah kada paham. Laki manggawil ditapak, laki mamusut disingkirakan. Wajarlah inya mencari kenyamanan di luar rumah. Karena ikam jua kada bisa. Kada guru ai, sudah nangapa pakahandak gaya-gaya itu dan ini sudah. Macam-macam guru ai. Ya tatap guru ai laki ulun. Oh, berarti ini masalahnya ada di lakinya kene. Ada di laki masalahnya. Oh, ya sudah. Napa nih pakahandak nih? Dibari banyu ai guru ai. Dibari banyu misalnya. Oh, kada usah guru ai banyu, mau ada nang lain. Oh, kenapa, jar gurunya, kada dibari banyu? Tuh kumpulannya lima tajau udah di rumah, dada ampih-ampih jua. Kamana-mana mintakan banyu, dada ampihnya. Nah, aleh jar tuan guru, napa hinto. Masalah banar gini lo. Nah, masalah datang di laki. Tapi ada cara pamungkas. Ini sudah pernah ulun sampaikan di YouTube, tapi ulun ulang di sini supaya pian tambah menangkap. Ada salah satu amaliyah yang ditulis ulama kita di dalam kitab untuk menyetop maksiat daripada seseorang. Misalnya orang ini hidupnya katuju zina, katuju main judi, katuju mabok, rancak meninggalkan sembahyang, dan lain-lain sebagainya. Semuaan maksiat bisa ditambahi pakai ini. Caranya pertama, ambil baju yang pernah dipakai oleh inya. Baju tu suah dipakai inya dan tidak pernah dipakai oleh orang lain. Baju tu dipakai oleh inya, ambil baju bakas inya. Imbah itu baju tu ditulisi ayat pertama surah Al-Maidah. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tulis di baju, kada usah babaris gin. Tulisi, batitik, maraha titiki, tulisi di bajunya tu. Tuntung pian manulis, baca itu ayat sekali. Bah tuntung pian baca itu ayat, pian baca doanya. Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Pian cari kuburan. Pian cari kalau bisa kuburan yang sudah tidak diketahui siapa itu nang bakubur. Bahasa kita kuburan urang bahari nang sudah lawas, kada tahu lagi siapa ni ngarannya nang bakubur ni nah. Kada tahu, ahli warisnya pun kadada jua lagi. Banyak ni kuburan-kuburan tuha daerah Samarinda ni banyak. Banyak kuburan-kuburan tuha nang baturnya jabuk-jabuk sudah. Tuha-tuha, kada ada lagi nang mawarisnya. Cari kuburan itu, kalau ada, nya kalau kadada, kubur di mana handak ai, mangubur asal di kuburan. Itu nah. Tabuk kuburan tadi di atas sedikit ai, gasan nguburkan baju tu aja. Permisi dulu nabuk tu, jangan kada permisi. Assalamualaikum ya ahlal kubur, kaitu. Hadiahi sidin Fatihah, ku minta izin nabuk kuburan pian satumat. Nang kaitu. Baadab, jangan tahu bungkar kuburan urang. Minta izin kada, urang amuk. Pas nabuk ngintu, oi, jadi balakang. Nyar jara muha. Mun kada nguncincing ka bukah. Misalnya nang kada ingat lagi nang nuju lawang ngintu bukah. Nah, tabuk sedikit, lalu dikuburkan baju tadi. Kuburkan, buat dalam kuburan. Ucapi, baju tadi tu diucapi. Kama mata sahibul qabr, yamutuz zina, waz zaigh, wal maisir, wa syurbul khamr, wa tarkus shalah, wa jami'ul ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Fa innaka fa'alul lima yurid. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Tutup. Sebagaimana mati manusia tu dalam kubur, insya Allah mati jua kalakuannya. Insya Allah mati. Itu ada dalam kitab ceritanya pian. Nah, ulun sampaikan lawan pian supaya pian kawa manggawi. Jangan lagi taka ulun. Itu nah. Ni beberapa kali sudah ni urang malihat di YouTube. Guru, jar, ulun malihat pian di YouTube nyampaikan itu, tolong guru ai jar, gawiakan pang laki ulun. Jar ulun, ulun sudah madahkan, napa taka ulun pulang? Masalahnya guru ai, ulun ni kada bisa nulis Arab, kada bisa baca Quran, makanya minta tolong wan pian, pas ulun pulang nang payu kaitu nah. Jadi kada usah, maksud ulun tu ulun nyampaikan ini mangurangi beban ulun. Banyak nang bisa, minta tolong lawan nang bisa, kaitu nah maksud ulun nah. Ni siapa pun boleh manggawi, kada ada dilarang, boleh. Ini ijazah umum aja ngini, kada jadi masalah ngini. Siapa pun boleh maamalkan. Nah, apalagi guru-guru di sini, lakas aja paham. Carii nang mana surahnya, nang mana ayatnya, tulis. Kalau pian kada mangarti, anu doanya ja kada hafal, buliki rakaman YouTube-nya. Buliki di menit keberapa, pian tatak, pian bulik-buliki, insya Allah. Bacaan ulun jelas saja, nang ulun baca tu jelas saja. Sesuai ja baris-barisnya, lengkap aja. Itu insya Allah kada bataha luput pian. Ibarat misalnya ragu-ragu, sudah hubungi ja ulun langsung. Nah, mana guru nang pina salahnya ni, bujur kah kaya kaini kan? Nyaman aja kaya itu nah, kada lapah kada. Amalakan pian sorangan. Jadi binian bisi laki bamasalah, nah manjablay haja, carii bajunya. Nyaman nulis tu kan baju nang tarang, jadi malihat tulisannya. Ni rancak aja nang maunjuk lawan ulun tu, baju hirang, uma ulun uluyuhnya maitihi ah. Baju hirang diunjuknya banulis bahapal wara lagi nah. Bahapal. Urang maunjuk tu baju nang tarang, putih kah, habang kah, biru kah, nyaman nulisnya pakai nang sapidul. Nah, kaitu nyaman. Spidol kah pasidol kah? Orang tuhanya apa pasidol. Orang tuha bahari, pasidol mana pasidol aja. Pasidol tadi, abahnya Sidul ngarannya. Spidol kaitu. Nah, ini ada dalam kitab ceritanya. Ah, ini nah, kalau pang pina tadapat manusia nang kaya kaitu lah. Ini masalah datang di laki. Jadi pian ulun kada buliki lagi, tu menit keberapa tu ingatakan rekamannya tu nyaman di anu ditatak kena misalnya dikirim ke grup jadi kawa bulik-buliki kaitu nah. Jangan lagi nang ni timbul maatar ka ulun pulang. Banyak pulang tugas ulun ni handak bajalan. Kada sawat lagi mengubur nang kaya itu. Kaitu nah. Rajin takana ulun handak capat, ulun tulisakan banar ai sudah, ulun tulisakan, pian cari kuburannya saurang. Ulun tulisakan bacaannya, kaitu banar ai lagi. Maharap ulun nguburakan wayah mana nguburakan kaitu nah. Alhamdulillah pian, bujur tu, dasar bujur-bujur mujarrab ini amalan. Mujarrab. Dan ulun kada sombong, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Hanya ingin menyebutkan nikmat Allah. Waktu kita Menambai orang pakai itu, rata-rata semuanya stop berataan. Ada orang nang rumah lawan masjid cuma beberapa langkah. Itu nah subarang situ rumahnya, nang ini masjid, Masjid Jami. Seumur hidup kada bisa bajamaah. Iya nya bini tu manangis kamana-mana jar mintakan banyu, nda mau. Sakali dikuburakan bajunya, habang bahari bajunya, ingat banar, nya bini munjuk tu, habang. Sakali nanya bini munjuk, imbah kana tulisi, bila kada seminggu setengah bulan, langsung jadi tadahulu pada kaum datang. Sampai hari ini dah, orangnya istiqomah bajamaah pian. Iya nya bini tu manangis pian. Manangis, "Ya Allah guru, ulun kada nyangka guru laki ulun kaya kaini. Dulu-dulu rumah parak masigit kada parduli inya. Wayah ini tadahulu pada kaum datang." Han, ayo syukur, bujur-bujur mujarab pian. Pernah nang kaya kaitu. Han, penyakitnya kada bisa bajamaah. Sumbahyang-sumbahyang aja, cuma kada bisa bajamaah itu aja. Kawa ditambahi pakai ngintu. Pokoknya saraba macam penyakit kawa ditambahi. Penyakit nang buntat-buntat ngintu maksudnya. Lain penyakit di awak, orang stroke dikuburakan mati wara langsung. Aku guru aja lakiku stroke aja kuburakan bajunya, aku mati langsung. Ini orang mamatii kalakuan, babnya nang ini, bab mamatii kalakuan kisahnya. Dan alhamdulillah, ada jua kisahnya nih nah. Nang apa? Nih minta rela lah, ini kada sombong kada. Jangan disamakan sombong, ini tahaddus bin ni'mah namanya, bukan sombong. Nya hati itu baatur ai, sudah Allah Ta'ala paham aja. Cuma nih ibarat orang bajualan ubat, nih harus dipadahkan kena. Nah, ini ubat panau, ubat kurap, ubat sangkadi. Nah, ini buktinya nah pohon guluku bapanau nih ampih. Nah, ini buktinya kan mau payo bajualan ubat nang kaya itu. Mun kada ada bukti orang kada percaya. Ada jua bibini nang gila lawan lalakian. Lalaki ini sudah babini, tapi inya ni manggila, handak maambil laki urang ini. Lalakiannya jua maucapi, "Anak pian tu," jar, "paman ai," jar, "mun kada tapabini wan aku," jar, "jangan sambat ngaranku lagi," jar. Artinya saking hebatnya, peletnya lalakian ngini nah. Uma, biniannya ni dasar manyasah pian nah. Nuntii lawan nang si lalaki ngintu tadi. Datang umanya ka rumah, "Tolong guru ai," jar, "anu, bapanyakit nih. Mahandaki jakanya baik guru ai," jar, "jaka sekelas Habib misalnya kan, jadi bini kedua Habib, jadi bini kedua tuan guru misalnya kan, kada jadi masalah karena lakinya bagus. Nah, ini lakinya pemabuk, anu itu dan ini maksiatnya, ini nang dihandaki." Jadi jar umanya, "Tolong guru ai, jangan sampai takawin, urangnya pina manggila banar." Kita proses kaya itu, tek, kita kuburakan, seminggu kemudian berubah. Berubah inya. Malihat lakiannya gin kada handak lagi. Ayo, bakurung inya di rumah. Pokoknya bila inya melihat lalaki itu, "Aku benci banar ja melihat ngintu," jar. Han, bamudal kuburkan wara. Kada katuju lagi inya. Makanya hati-hati pian takuku salah-salah kuburakan, habis takalahi dua laki bini. Inya tergantung niatnya jua pian lah, niatnya. Ha, itu tuh. Insya Allah mun pian kawa mamaham nang kaya ini nah, pian amalakan ja. Nang mana nang kada panyumbahyang, nang pamabuk, nang penzina, katuju manjablay, anu, macam-macam lah. Nang apa, kada bisa sumbahyang, kaya itu nah, balang hadangan sumbahyang nih. Kada lagi balang kambingan, balang kambingan tuh ada jua juhur sumbahyang, asar parai, magrib sumbahyang, isya subuh parai. Itu balang kambingan. Ini balang hadangan. Parai berataan. Mulai subuh, zuhur, asar, magrib, isya parai berataan. Balang hadangan ngarannya. Tambahi pakai itu, insya Allah ampih pian. Insya Allah ampih. Nah, ini masalah. Masalah bisa datang lewat laki. Bisa jua masalah datang di anak. Bisa. Banyak orang sugih bamasalah di anak. Manangis-nangis datang ka rumah. "Ya Allah," jar, "aku ni saking pentingnya lah bisi anak soleh lah. Saking pentingnya bisi anak soleh." Banyak orang sugih ulun mendengar terucap di muntungnya orang sugih itu baucap, "Anu guru ai, ulun ni hakun duit seadanya, nang penting bisi anak baik, paasian nyaman dipadahi. Daripada kami nang kaya kaini, duit kada kawadahan, tapi anak buntatnya minta ampun." Hon, kada kisah ai. Ayo, ulun guru ai hakun seadanya bisi duit, nang penting anak baik. Saking pentingnya kita bisi anak soleh. Saking pentingnya kita bisi anak baik. Makanya kan Islam tuh mengajarkan memproses supaya anak tuh jadi orang soleh, mulai dari memilih bibit kada sembarangan. Di mana kita handak malabuh banih tu dipilih. Pabriknya tu dipilih, pahumaannya tu dipilih. Jangan asa makalabuh barang aja nang mana kah. Nya mau barang-barang, jadinya barang jua. Pian agar-agar tu tabuati di kanas, jadinya kanas kada? Kanas pulang. Agar-agar dituangkan di apa, pipiringan nang bebentuk iwak, jadi bentuknya iwak. Ya kaya itulah anak kita. Di mana kita malabuh, jadinya tu kukurang tambah lawan nang ngintu. Nah, waktu handak apa, waktu itu dipilih gasan apa, pahumaannya nang baik. Malabuhnya pun baadab. Kaya itu kalo, baadab. Orang handak nang ngintu tu baadab tu. Baistighfar, mandian dahulu. Mun kada kawa mandi, minimal baudu. Bah tuntung baudu, baistighfar tiga kali. Lalu membaca syahadat. Nya kawa syahadatnya bapagat supaya kada tapisah. Nya laki asyhadu an la ilaha illallah, nya bini wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar baca doa, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Itu doanya nang spesial. Ini ditakuni doa ngintu kada tahu. Biar ditakuni, napa jurang doanya ngintu, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu jurang doa handak makan, bujur ai guru ai jar, santapan batin ngini jar. Anda mau kada ngeles tarus. Ada jua nang camoh lagi. Ditakuni napa doanya ngintu jar, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kanapa jurang tu handak masuk WC? Bujur ai guru ai jar. Kan masuk WC itu bila tabaca nintu setan kada melihat jar. Jadi mun kita membaca ngintu jua jar, nyaman setan kada umpatan jua jar. Nya mau lain pakaiannya ngintu. Pada kada tahu. Nah, baca doa itu lo, misalnya handak anak kita bungas, baca ya musawwir 10 kali. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir. 10 kali baca, hanyar dikayuh pananjak tu. Kan kaya itu urang. Han, maulah aja baaturan, baturang deh. Baaturan, kada mau sambarangan maulah tu. Nang ini asa maka buat, asa maka tanjaknya mau ah. Nang kaya itu tu. Nah, sampai baturang batianan diproses urang pulang tu. Pas sudah batianan, mulai batianan, hidup sudah bayi dalam parut, 4 bulan 10 hari sudah ditiupakan roh, mulai hidup, 5 bulan makinnya lagi hidup. Mulai dah tu kakanak ni dilajari kebaikan dalam parut. Kaya apa caranya malajari? Dipusut parut itu tiga kali untuk membangunkan inya nang rahatan guring. Kakanak tu dalam parut guring gawiannya. Makanya inya bila kaluar ka dunia, kadija ah, gawiannya guring, tuntung nyusu guring. Takana rahatan nyusu gin guring. Kanapa? Dalam parut guring. Pas kaluar nang di dalam parut tabawa ka dunia, guring haja kakanak tu. Itu sudah rumusnya. Nah, maka handak manggarak inya dipusut. Pas kita mamusut ni ada sentuhan tersendiri. Pas kita mamusut, tok, inya marasa tabangun. Pusut talu kali. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Bangun teh inya di dalam. Bunjalak matanya, bergerak awaknya. Kita membaca burdah yo. Inya di dalam tu mahadang. Timbul kita misalnya baca burdah kan, nah, maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Di dalam tu umpat jua. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Inya mairingi membaca. Itu tu mulai lagi dalam parut sudah dilajari baca burdah. Tak inya kaluar ka dunia, katuju tu umpat urang baburdahan. Dangar urang baburdahan katuju, bahkan capat hapal. Kanapa capat hapal? Inya mulai dalam parut sudah dangar burdah. Nah, itu tuh urang memproses tuh, kada gagampangan. Handak memproses anak ahli Al-Quran, kaya itu jua. Bangunakan, lalu mangaji umanya atau abahnya, inya dangarakan di dalam. Amun pian handak anak capat hafal Quran lagi, diproses tiap bulan. Dari inya lahir tu namanya usia 0 sampai 30 hari itu diperdengarkan juz 1. Jangan tacampur. Pian handak mutar lagu Rhoma Irama ke balakang. Jangan parak lawan inya, kena tacampur batnya ngalih kena. Habis baya nang tak mutar pertemuan yang kuimpikan. Habis tabuat ka dalam otaknya, kini jadi kenyataan, jarnya kan. Habis am tabuat-buat, tapilih mano bahari enda, Jaka Suara enda. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Ya, sampai film Jaka Suara ngintu. Nya kan bulan lawan bintang ni tapisah lo, lagi halus nang waktu zaman penjajahan Belanda bahari itu. Dipisah, dibarii Rhoma Irama anu bintang, biniannya bulan, kaya itu nah, pas batamuan kaya itu kan. Batamuan lagu nang pertama tuh memang lagi sama pada mangganang bulan, jar kaya itu. Terus sama pada mangganang gitu. Pas sudah batamuan, lu batamuan itu nang pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Sakali imbah batamuan, pas datang Simon menangkap. Apa ada Rhoma Irama tatangkap, hanyaram tatamu tapisah dah. Rupa-rupanya Camelia Malik-nya ngintu diulah buhannya umpan bahari. Balanda nih maulah umpan, ikam Camelia Malik ai bila kada manggil si Jaka Suara tu, ikam bahaya bila kada manggil. Camelia Malik paksa nuruti. Tu zaman Camelia Malik nang basanggul nang anu nih, nah, nang anu sanggul bagoyang di kapala itu kan. Nang tusuk kondinya tu bagoyang di atas. Oh, itu Camelia Malik. Bah Camelia Malik mahiyau datang Rhoma Irama dangar biniannya mahiyau. Apa Simon nangkap, apa ada dikurung buhannya lagi di penjara. Kurung buhannya di penjara, harau paguruan Rhoma Irama disaung buhannya. Di gelanggang, nah, kawan-kawan Rhoma Irama mati dilawan, disaung oleh Belanda. Sampai paguruan Rhoma Irama handak saung buhannya. Rhoma Irama dangar paguruan, bah, kaya apa akal supaya lapas di penjara, tangan dirantai dua nang kaya ini, nah. Dirantai dua, dua buting rantai, kaya apa? Batis dirantai, tangan dirantai, kaya apa? Cuma Rhoma Irama babacaan tu, panjang kah bacaannya Rhoma Irama tu leh? Asanya ada ya matin tabuat tu, ada ya qawiyu ya matin tu. Allahu Akbar. Jadi nah hancur taweng tu. Hancur taweng. Langsung turun Rhoma Irama ke gelanggang, takajut urang Belanda nih Rhoma Irama. Hanyar jera jar Rhoma Irama. Film Jaka Suara tu. Layau nih lah. Nyata mau mulai layau ya kaya itu tu. Dah suah, ulun dah suah baca manakib Jaka Suara nih, puga gini baca. Rajin, mun Cinta Segitiga sudah pernah, Badai di Awal Bahagia pernah, Melodi Cinta pernah, anu Menggapai Matahari 2 pernah, Berkelana pernah. Jaka Suara hanyar malam ini tabuka dah kisahnya. Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi ya? Jadi mana mutar lu Rhoma Irama ke belakang aja. Anak nih mulai 0 sampai 30 hari perdengarkan juz 1. Umur 31 sampai 60 hari perdengarkan juz 2. Umur 61 sampai 90 hari perdengarkan juz 3. Per bulan per juz. Per bulan per juz. Insya Allah 30 juz berarti 30 bulan. 2 tahunan. Insya Allah tamat Quran. Anak kita tuh setiap saat diperdengarkan Al-Quran seperti itu. Kaina bila mulai inya mangaji, belajar baca Quran, satumat ja hafal. Nyaman pian menggembleng anak supaya jadi hafiz hafizah. Hafizul Quran, orang nang mahafal Quran. Nyaman menggemblengnya mulai dalam parut, mulai imbah lahir, kaya itu caranya. Nah, kenapa kita nih kada mau hafal-hafal Quran? Karena kita kada pernah digembleng kaya itu. Kita nih lagi halus, apa ada orang dinyanyikan nang unggat-unggat apung ha tarus. Nah, lagi halus kaya itu aja, unggat-unggat apung, apung sinali-nali, talipat daun bakung, anak punai raja wali. Apa manfaatnya madahkan anak punai raja wali? Itu nang ngarannya malajari anak supaya tahu nama-nama burung. Adalah manfaatnya? Bah, kadada lalu manfaat. Cobalah dilajari anak nih nang kaya baca Quran, kan kaya itu mestinya. Apalagi mun kambang waluh malarak sanja, diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja, minta duit ka lalakian. Makinnya ai manyuruh anak lanji ngintu. Gandal ja minta duit ka lalakian tu gawian. Iya nang jadi jablay tu. Cangkir kopi 15.000. Halus kopinya 15.000. Itu di warung biasa 3.000 gitu. Sakali ka jablay 15. Ah, nah yo 12.000 bedanya. 12.000 tu guru aja upah duduknya ngintu nah, nang manungguiakan ngintu nah mandiri. Apalagi batukaran nomor WA makinnya ai 150 ngintu. Han, kaitu kisahnya. Nah. Jadi, mun handak proses anak hafizul Quran, itu tadi salah satu caranya kaya itu ya. Jadi masalah tuh bisa datang lewat anak. Ada masalah datang, apa namanya, lewat tetangga. Ada jua masalah datang lewat tetangga. Ya Allah, tetangga, nasib aja pang bisi tetangga pian nang kaya itu. Makanya Rasulullah itu pernah mengatakan dalam hadisnya, kata Nabi, ulun kurang ingat kalimat-kalimat mukaannya, cuma kaya ini hujungnya, "Al-jar qoblad dar," kata Nabi. Mukaannya ulun kada ingat lagi. "Al-jar qoblad dar." Tetangga dulu, baru maulah rumah. Lihati dulu tetangga sekitar tu kaya apa kondisinya, hanyar ikam batajak rumah. Itu rumus dari Rasulullah. Lihati dulu orang-orang sekitar nang pacang ikam badiam, hanyar batajak rumah. Itu Nabi nang manyuruh pian, jangan asal-asalan manajak rumah. Kalau ke komplek hayam daging, pian batajak situ. Paham lah komplek hayam daging? Paham kah kada kah? WTS, WTS. Wanita tunasusila. Garis miring PSK. Pekerja seks komersial. Bahasa kampung lahong. Sakomplek lawan lahong kaya apa pian? Ini komplek palahungan nah. Awak batajak di muka sini. Iya, mun iman naik tarus. Iman batambah tarus, busiah pang iman rahatan drop. Ya, Pak, bini tulak ka Banjar, iman rahat drop. Ngarannya parak lan komplek, napa lah tinggal nyubalah. Nah, ayo, makanya bahaya pian, makanya tatangga dulu diitihi hanyar batajak rumah, kaya itu. Nah, untung jua guru ai ja di situannya wara bisi tanah, kaya apa lagi? Nah, bisa aja disiasati tanahnya tu dijual kah? Ah, guru ai ja manjual tanah tak semudah menjual emas. Bujur jua pang. Kada segampang itu pang menjual tanah lah. Bausaha ai dulu. Bausaha supaya artinya jangan badiam di komplek orang-orang jahat. Kaya itu nah. Jangan badiam di situ. Cari lingkungan itu lingkungan orang-orang saleh. Oh, di kampung sini ada majelis, batajaklah rumah parak majelis. Kan kaya itu. Batajaklah rumah parak masjid, batajak rumah parak langgar, kan kaya itu. Ini kada ada nang batajak rumah aku dah handak aja parak masjid. Napa? Muyak. Kanapa jurang maka muyak? Bila handak asar, mangaji di mik. Kena bang pulalau-pulalau di mikrofon. Kena bawirid pulang, sing nyaringan jar. Uma satumat ja ngintu, lawas ja pian nonton main bal. Main bal berapa menit? Nah, 2 jam lah, Kak. 90 menit kah orang main bal tuh? Ngerti lah main bal? Nang malam tadi nang kalah tuh, main bal ngarannya. Main bal ngintu ngarannya. Malam tadi kalah lah, Kak. Ya, tuhuk jua buhannya memprediksi, manang, manang, kalah. Kada kawa. Kada kawa ai lah. Nasib aja pang. Ada pang nang baucap anu, Thailand tu negara gajah kah? Gajah lah. Sedangkan lambang Indonesia jar burung. Burung. Andaikan jar burungnya tu burung ababil, pasti gajah kalah. Wah, jaku ya pai, buhannya ni bisa banar mikirakan. Kada usah gin nang itu disambat-sambat. Anu pang, kada kawa mangalahkan gajah, jar burung, jar. Jakanya burungnya burung ababil, mau ai kalah ja gajah tu. Tu zaman Rasulullah nang ngintu. Macam-macam, udah kalah tu kalah lagi berandai ya. Pina banyak macam-macam. Makanya di status nang basipak-sipak TV, bahampas-hampas TV itu. Gara-gara kalah di Indonesia TV ditinjak tu bungul ngarannya. Baya tak kalah langsung TV ditinjak. Mana sudah kalah TV rakai. Nah, untung siapa yo? Nah, tukang jual TV nah untung. Pacang nukar basa, Bang. Lawan nang tukang baiki, itu nah untung. Nah, saurang maka am. Hah, ada pintar tu ngarannya. Han, masalah. Masalah bisa datang di tetangga pian. Makanya itihi bujur-bujur dulu. Sebelum pian manajak rumah, lihati kondisi lingkungan tu baik apa kada. Ini pengaruh banar pian. Pengaruh banar. Baik terhadap pian maupun keluarga pian. Apalagi kakanakan-kakanakan tu dah. Pengaruhnya paling kuat datang daripada kawan. Otomatis karena betetanggaan, inya bakawanan. Kan kaya itu, makanya pilih-pilih tetangga sebelum pian manajak rumah. Ada pang amalan supaya lakas tatajak rumah tu lah. Ini kasian ja pang banyak kita mendengar curhat-curhatan dari orang-orang yang ekonominya lemah. Tuhuk dah guru aja kawin bapuluh-puluh tahun, nukar tungkat sabilah kada kawa. Jurang ikam nang maulah rumah kaya apa? Beton ja cucuk ai, kada tatukar tungkat. Beton tuh kada parlu nukar tungkat, tu banyak nukar samin aja. Aduh, hai camuh jua. Jaka handak aja rumah ulin, ke wajar nukar tungkat. Handak beton nang kaya ini, mapa batukar tungkat. 10 tahun dah guru aja kawin, kadada kawa maulah rumah balum. Adakah amalannya? Ada. Di antara doa yang dianjurkan oleh ulama-ulama kita, selalulah mengamalkan tiap salat, Allahumma rabbal bait, as'aluka bijahi ahlil bait, an tuyassira li khaira bait, hatta la aqul ya lait. Insya Allah, bila istiqomah mengamalkan itu, kada sampai setahun, insya Allah dapat rumah. Doanya mujarab tuh pian. Amalkan ja. Ulun sudah mencoba. Ulun sudah mengamalkan. Kada sawat setahun imbah mengamalkan nang itu, kawa aja rumah. Kada ganal kada. Rumah buka 8 panjang 16. Tapi kayu, kayu wara, buruk ka rumah. Cuma buka 8 panjang 16. Kawa ai main bal di rumah. Lawan bini aja pang main balnya. Itu, namun urang 22 dah kawa di rumah. Ya, alhamdulillah, kada sawat setahun pian kawa manajak rumah. Itu berkat doa, Allahumma rabbal bait, as'aluka bijahi ahlil bait, an tuyassira li khaira bait, hatta la aqula ya lait. Bahasa kitanya kaya ini, Allahumma rabbal bait, ya Allah, pian nang memiliki Baitullah. As'aluka bijahi ahlil bait, ulun meminta lawan pian dengan kemuliaan ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, para habaib maksudnya. Dengan kemuliaan para habaib, aku minta apa? An tuyassira li khaira bait, supaya pian mudahkan gasan ulun rumah nang paling baik. Rumah nang terbaik gasan ulun. Hatta la aqul ya lait. Sakira-kira jangan sampai ulun taucap, aduhai, pabila aku baisi rumah. Aduhai, pabila aku nang kaya urang. Sakira-kira ulun jangan taucap nang kaya itu, sudah baisi rumah. Itu diberikan ulama doa seperti itu. Tinggal kita mau kadanya maamalakan. Itu dah. Nang mandangar ni kawa maamalakan. Diamalakan doa tu nama khususon nang kadada bisi rumah. Nang sudah bisi rumah pang, bolehlah maamalakan? Boleh. Siapa tahu kawa nambahi rumah lagi. Jadi di apa, di Samboja ada rumah, di Handil ni ada rumah. Karena di Samarinda ada rumah. Oh, di Kalua ada rumah. Di Banjar ada rumah. Kan bila babini nyaman bagi seikong-seikong, kan kaya itu. Kada lapah lagi. Nah, kaya itu. Jadi nyaman mun batajak rumah banyak tuh. Anak kah kena nang mandiami. Bisi anak baampat, bisi rumah ampat, nyaman bagi saikong saurang. Nah, Toh, ikam hakon kah diam di Samarinda, Toh? Inggih, bah ai, jarnya. Nah, ikam hakon kah diam nang di apa, di Banjar? Inggih, bah ai. Kan nyaman babagi-bagi. Kada salahnya banyak bisi rumah, kada salahnya. Kada salahnya, apalagi rumah dalam sorga tu disuruh banyak bisi. Banyaki di antara amalan maulah rumah di dalam sorga, malam Jumat membaca surah Ad-Dukhan. Hamim Ad-Dukhan yang di juz 25. Itu fadilatnya diulahakan Allah Ta'ala rumah di dalam sorga. Saban malam Jumat membaca, berapa tahun maamalakan, banyak bisi rumah dalam sorga. Kada apa-apa. Pahamannya, jar arwah Guru Bakri bahari, amun nyawa bisi rumah dalam sorga, kada mungkin nyawa kada masuk sorga. Ibarat nyawa ni badiam di Handil, bisi rumah di Samarinda, kada mungkin di Handil baumuran, pasti ada nyanguk ke Samarinda. Kaya itu toh. Bisi rumah dah dalam sorga, kada mungkin baumuran dalam naraka, pasti tabuat ke dalam sorga. Itu jadi baulah bidak badahulu dalam sorga. Nya kada tapakai, unjuk ka nang lain. Sipa kan diami? Oi, kau handak kan diami rumahku dintu di sorga? Kamalaran ha ngintu. Unjuk ka urang. Mun kawa ah maunjuk. Nah, nyatanya nyaman saurang dulu batajak rumah di surga tu. Ada lagi amalan supaya dapat rumah dalam surga. Nabi bersabda, "Man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa nang hakun manabukakan luang kubur gasan orang mati kaum muslimin, inya mati, ditabukakannya luangnya, nang manabuk luang tu diulahakan Allah Ta'ala rumah dalam surga. Ini kabar gembira bagi para penggali kubur. Kabar gembira, siapa nang tukang tabuk luang gasan liang lahat kaum muslimin, di dalam sorga inya diulahakan rumah. Nah, untungnya, makanya jangan kulir bila orang nyuruh nabuk luang tuh. Tabuk, tabuk, duit dapat, rumah dapat. Napanya untungnya? Nyaman pian. Nah, nabukakan luang kubur kaum muslimin. Berapa uting jurang pian, mulai umur berapa jadi panabuk luang? Mulai umur 30 jar sidin. Wahini umur pian berapa? 60. Satahun tuh kikira berapa kali nabuk luang? Mun 300 ada pang jar sidin. Wah, banyaknya. Satahun 300 bisi rumah, kali bapuluh-puluh tahun. Berapa pian? Banyaknya isi rumah dalam surga. An untung. Biar kaitu ja gawian ahli surga pian. Nabukakan luang kubur aja. Nah, tuh kabar gembira. Jadi jangan dihina tukang tabuk luang lah, apa, liang lahat tuh lah. Jangan dihina. Itu orang-orang nang diulahakan Tuhan rumah dalam surga. Nah, pian handak umpat jua. Jadi bila ada orang nabuk luang, aku gini sasakrop dua sakrop dintu malaran. Nah, batiga ka bahaup, baempat ka bahaup. Wallahu alam lah, nang masuk manabuk ni manabuk sabukuan kah atau bagigiliran, wallahu alam. Nang jelas tu, munnya bahaup kada papa jua. Saliang lahat batiga bahaup manabuk. Babagi sarumah tu batiga, kada papa jua. Rumahnya ganal jua di surga tu. Lain kaya nang rumah bidak di dunia, halus, batiga sasak. Nah, tu amalan-amalan pian. Nah, jadi kembali ke kisah tetangga tadi. Masalah tetangga. Bisa datangnya di tetangga nih, kada kawa melihat kita nyaman, rese ja tetangga kita pian. Kada kawa melihat kita nyaman, kada kawa, langsung ja amuk tuh. Lihat kita nukar sepeda motor, bumamai. Muar banar jar orang sebelah tuh jar, sapida motor jadi tukar jar. Banyak banar lah kau bisi duit jar. Masa bodoh lawan urang, duit-duit urang, apa awak maurusi urang? Hungang. Maurusi nang kaya itu. Nihat orang nukar motor, naik tensi pian. Naik. Rajin tuh darah tuh normal, 160, 150, 160. Tadangar orang nukar motor, langsung dua setengah. Ada kah dua setengah darah kira-kira? 200 langsung, tup, pul 200. Nah, anu awak kajung. Kada kawa lagi nambah apa-apa, teler nah. Dangar orang nukar motor. Ini tetangga rese ngarannya, masalah pian. Maka kadang-kadang tetangga nang kaya ini behimat maawasi kita. Maka kadang-kadang jahatnya minta ampun. Bila batutukar, baungah, baistilah pakai panyo warna putih. Ngerti lah panyo? Kantong keresek tuh panyo. Nah, pakai panyo warna putih datang. Nah, anggur nang ditampaiakan, buah itu dan ini. Saurang kada tapi baduit diagaki urang, mamencikok liur pian. Han. Ya Allah, nah tetangga nang kada baiknya sama hama ngini. Makan durian pur kulitnya ka wadah tetangga. Banyak tetangga nang kaya itu. Masalah kada? Masalah. Kita melawan salah, kada dilawan sakit hati. Serba salah, serahkan aja sudah kepada Allah Ta'ala. Banyak masalah. Walhasil, hidup di dunia ini intinya tidak akan pernah sepi daripada masalah. Kalaupun pian handak keluar daripada masalah, kada pacang bisa. Yang penting, hadapilah masalah itu dengan hati yang lapang. Hadapi dengan lapang dada. Jangan pernah tatkala dapat masalah, pian putus asa. Jangan pernah. Apalagi sampai handak bunuh diri, luput. Gara-gara putus cinta, handak bunuh diri, hungang. Urang ingatakan pepatah, bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Binian banyak, lakian banyak. Nang kaya itu. Jangan bingung pian. Disebutakan Nabi di akhir zaman itu, yaksurun nisa wa yakillur rijal. Binian banyak, lakian sedikit. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Itu Nabi menyebut. Sampai-sampai di akhir zaman kababanyakan bibini, satu laki-laki bandingannya 50 bibinian. Itu bandingannya. Makanya jangan khawatir kehabisan stok. Putus di sini, ganti bahasa. Kan kaya itu urang rumusnya, jangan putus asa. Ini baya tak anu bapagatan, lu putus asa ai. Jangan, jar Rhoma Irama. Bunuh diri itu jangan. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jar Rhoma Irama tuh penyanyi. Itu film Fatamorgana judulnya. Biniannya Rika Rahim ngintu. Rika Rahim bejalan di rel kereta api lah. Handak bunuh diri nih. Kenapa Rika Rahim hendak bunuh diri? Mau umanya menekan terus. Umanya ni jadi germo, jadi indung lahung. Sampai Rika Rahim hendak disuruh jadi lahung. Kada mau Rika Rahim, ditekan kaya gitu, putus asa. Bejalan di rel kereta api, nah bejalan. Rhoma Irama datang menyelamatakan bersepeda motor. Nah, lalu benyanyi, ya, bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah. Itu judul lagunya Habis Gelap Terbitlah Terang. Nah, kaya itu. Pokoknya hidup di dunia ini pasti ada bamasalah pian. Nah, termasuk masalah-masalah buhan pian kalawasan mandangari pancaramah bapandir. Itu masalah jua nitu. Hinggan sini nang dapat ulun sampaiakan, minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian barataan jam 11 dari. Mudah-mudahan berkat kita bakumpulan dosa-dosa kita diampuni, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam taat. Allah Ta'ala sehatkan badan kita, jasmani, rohani kita disehatkan oleh Allah. Diluaskan Allah rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, kabul segala hajat. Hajat dunia, hajat akhirat, Allah catat kita barataan selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita, Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.